Аеропорт Кривий Ріг отримав сертифікати з авіаційної безпеки та експлуатації підприємства на 3 роки. Нині тут триває велика робота з технічного оснащення. Устанавливается там новая трансформаторная подстанция, идут проекты с огнями приближения. То есть аэропорт работает на сегодняшний день в полном ее объеме и соответствует статусу международного. Досі аеропорт Кривий Ріг виконував лише чартерні бізнес-програми до 60-70 рейсів щомісяця. А від сьогодні у 7:40 ранку стартував ще один міжнародний рейс, здійснений спільно з авіакомпанією «Урга» та київським туроператором. Понад 30 пасажирів вилетіли на відпочинок до болгарського Бургасу. Менше ніж за 1,5 години вони дістались до місця призначення. Цей чартер буде регулярним протягом сезону. Уважаемые криворожане, мы все делаем для того, чтобы аэропорт работал, летал, осуществлял его прямую деятельность. Но для этого нам нужна ваша помощь. Пожалуйста, летайте с аэропорта Кривой Рог. Вы патриоты своего города. У нас сейчас есть такая возможность. Мы запустили только первый рейс в пакете предложений от наших коллег из Киева. Если мы заканчиваем эту программу, у нас будет возможность полететь в Эмираты, в Турцию, но это уже следующий шаг. На сегодняшний день кривожане летают из Днепропетровска, предлагаются услуги, там, из Запорожья, из Киева. Но в этом-то и сегодня вся привлекательность нашего аэропорта, что не надо за 400 километров ехать и в Киев, и сегодня вот здесь мы можем осуществить эти полеты куда. Это только первый шаг. Керівництво Криворізького аеропорту має великі сподівання на подальший розвиток авіаперевезень. Для цього підприємство має усі необхідні технічні ресурси, досвідчений персонал та службу безпеки.